Department of Health Bicol nakatala nin 4 na firecracker o firework-related incidents kan Kapaskuhan. Mga biktima anas menor de edad. Ahensya, pigtatawang doon na pigpapangalad ang paggamit nin improvised cannon o ang pigapod na boga. Uyan report. Antas pa man ang pagsabat sa bagong taon, 4 na kaso na nin firework-related injuries ang nairehistro kan DOH Bicol. Basado sa datos kan ahensya, 2 sa mga ini anhali sa Camarines Sur, saro sa Camarines Norte, asin saro sa probinsya nin Albay. Ang mga biktima anas minor de edad na lalaki asin mayormente sa sainda, naputokan nin boga o improvised cannon, asin ang saro naputokan nin kwiti sa kamot. Sa mga magulang po, no, bantayan po natin ang ating mga anak, especially sa pag-celebrate nitong New Year. Ang boga po ay pinagbabawal po yan, no? Ang improvised cannon ay pinagbabawal. Sigun sa DOH Bicol, halangkaw ang datos na ini kung ikukumparar sa durasyon kan Kapaskuhan kan nakalis na taon. Sa ibong kaini, 100% namang andam ang mga pasilidad asin ospital kan ahensya sa bilog na rehiyon para sa pagsabat kan bagong taon. Abiso kan ahensya para sa mga posibleng mabiktima pa kan paputok. Kung may laceration, kumbaga na po kayong laman, hugasan agad po ng running water and balutin po ng gauze o ng malinis na bandage, tapos dalhin po agad sa hospital. Sa presente lauman ang DOH Bicol na dain na madugangan pa ang kaso kan mga naputokan sa rehiyon sa pagribay kan taon. Apila kaini sa publiko dai maraot na magparibok, alagad dapat subot na iagi ini sa salbadong selebrasyon. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia.